Totem Embroidery eGiyani. Leyi i khampani leyi printaka swilo swo hambanahambana hi ximanguva lawa. Va printa swikipa, tikepisi, mateki, ti-morning gowns, va printa na swikipa swa ti-unveiling na swa tiphati to hambanahambana. Va printela na tikhampani ta ti-burial society kumbe mani na mani loyi a lavaka ku printeriwa swikipa. Nakambe va printela ti-security companies, va printa na tiyunifomo ta swikolo, swikulubeke na swin'wana swo hambanahambana leswi u nga hleketaka ha swona. Va printa hi ku tirhisa michini ya ximanguva lawa. Loko wo printela hi va ka Stem Embroidery ku hlakala xikipa, print leyi va nga printa yi nga se hlakala. Nakambe va printa na ti-medical tunics na mathawula ya le tihotela na swin'wana swo hambanahambana. Va kumeka eGiyani, va langutane na khale ka le FNB, vo lo khege na xopo ra ka Pep. Nakambe va khegelane na Videorama kwala eGiyani. Ku kuma vuxokoxoko hi xitalo u nga va fonela eka nomboro ya 076 258 2824 kumbe 073 215 6549. Stem Embroidery edorobeni ra Giyani. Okay, mi ri yini matikhomelo ma vanhu va Giyani ngopfungopfu eka mhaka leyi ya ku vanhu a va lutangi, a va tikhome kahle a ka mhangu leyi yi nga va kona ya ku va emadorobeni yan'wanyana ku lutiwa? Mi ri yini matikhomelo ya vanhu va Giyani? Me ni nga ku swi komba vutihlamuleri na ku va hi ri na mavonelo ya ku hi swi vona ku loko a hi lo hisa swi vula ku a hi ta va hi onhakeriwe ngopfu. Example, ni nga nyika xikombiso xa ku ku na n'wana namuntlha ni vulavula na yena nampundzu a sukaka Pitori, a ngo sweswiwa loko va fanele va xava xinkwa halaya va xi kuma kule, ene lofo ra brown sweswi va ri xava almost vo ma 30 rand. Se example, swi vula ku hina la ka hi lo hisa la mi kuma ku ni le ka Malamulele maybe va hisini, swi vula ku maybe hi fanele hi ya vo Thohoyandou hi ya kuma xinkwa kumbe vukorhokeri na va hisela. Se a ni nga vula ku ni twa hi tirhe ngopfu loko hi nga ndlangi swo fana na leswi, i ku swi ya siya hina ka xiyimo xo biha, mi kuma ku ha va na laha hi nga ya kona, ma yi vona. Se ni nga ku ka hina vaakatiko ni vona hi endle swo antswa ku tlula ku loko hi lo hisa, hi ku lava swi endlaka swi endla in a purpose ya ku va ta benefita for vona, a ku va timhaka ta ku i strike kumbe yini, mara van'wani vo zama ku la ta ti pfuxa hi ku xiyimo vhele xa beda sweswi. Mara na khensa me ka vanhu lava va nga ndla ku hi tikuma namuntlha ha ha ri na nhundzu ya hina ya ha hlayisekile. Ahee. Minjhani? Hi pfuke, minjhani? Vanhu va Giyani a va lutangi. Ni vula leswi swo teketela tinhundzu hi nkani lomu emadorobeni. Mi nga ku yini matikhomelo ya vanhu va Giyani? Vanhu va makhome ma Giyani, na vanhu va Giyani hi tikhomi kahle ngopfu. Hikuva ha swi tiva ku loko hi onha mundzuku ya dya kwini, hi chava ndlala. So mi vona ingaku loko a hi lo hisetela a ku ta va ku ri na switandzhaku swini? A ku ta va ku ri na switandzhaku ya ku ndlala, mavhengele ya xava kwini, swakudya ya swi kuma kwini, a ku ta hluphekiwa. So mi twa ku ve matikhomelo ma kahle ngopfu? Ni twa ku ri matikhomelo ma kahle ngopfu hi mhaka ku hi save ku hi fanele hi kuma swakudya. Khensa swinene. Botere. Ahee. Mi pfukeni? Pfukeni n'wina, minjhani? Pfukeni. Ku ve na ku luta emadorobeni man'wanyana, mara la Giyani a swi vangi kona. Mi ri yini matikhomelo ma vanhu va Giyani? Matikhomelo ya Giyani ya saseke ngopfu. Problem a yi va lava ku sungula, ene vanhu va sungula i vanhu va matiko ya le handle, a hi vanhu va la ka hina. So mi vona ingaku loko a hi lo luta a ku ta va na switandzhaku swa njhani? A ku ta va na ku onhakeriwa lokukulukumba ngopfu, hi mhaka ku van'wani hi hanya hi ku xavisa, ene a hi ta xavisela va mani lomu hi nga kona. A ku nga ha ta va na vanhu va ku ta ka Spar, ku nga ta va na vanhu va ku ta a Roots. Swi komba ku ri a hi ta yima kun'wana na kun'wana laha a hi nga tanga man'wana a hi nga ta xavisa no xavisa, kumbe va ta hi lutela. Avuxeni sesi. Ahee. Minjhani? Pfukeni, minjhani? Pfukeni. Ni vulavula na mani wa kusuka kwini? Ni vulavula na Ntombi ku ba ya 14C. Ntombi ku ba ya 14C. Ni byeleni lawani sesi Ntombi, matikhomelo ma vanhu va Giyani loko hi langutisa a ka swifundza leswin'wana swa vo Gauteng na vo KZN, ku ve na ku luta, ku va na mikitsikitsi ya ku hambanahambana, mara la a Limpopo mhoni ku la Giyani hi nga kona mina na n'wina a swi vangi kona swilo leswiwani. Mi ri yini matikhomelo ya vanhu va Giyani? A vanhu va Giyani va tikhome kahle ngopfu. Swi helela kwalano? Ni loko va tikhome kahle swi helela kona a ku swin'wana lava ku swi vula. Leswi vulaka va swi kota ku xavela swilo hi voxe ma vona. A ku na munhu la nga ya chova sopo ya munhu. Ni vula ku hi tikhome kahle ngopfu mhaka ku na munhu wa xopo la nga ku ri leni sweswi. Ku nga va ku ri ntiyiso ku i mhaka ya ku lava va hala swifundzeni leswi va nga endla sweswo a va dyondzekanga. Sweswo ni nga hemba hi ku ni nga ku a va dyondzekanga, kuma ku van'wana va ku va dyondzini mintirho yo ka yi nga ri ku kumekeni. So mi vona ingaku loko a ku lo lutiwa laha Giyani a ku ta va na switandzhaku swa njhani? A ku ta va kusuka hansi hansi ngopfu. Xinkwa a KwaZulu-Natal na hala vo Gauteng i 30 rand for a brown. So ma swi vona ku loko vanhu va luta swi va swi nga ri kahle. So khensa swinene sesi Ntombi. Ana mi ni khensini bhuti. Inkomu. Ahe, la vulavulaka i Jara Mhlengo Mafosi, Tribe by Force wa Channel 95. Ni rhandza ku khensa swinene laha ni nga yima kona mi ku vonaku, laha ni nga yima kona mi ku vonaku hi le atirobotweni ta le Masingita a Giyani, doroba ra rirhandzu, doroba ra ku saseka, doroba leri ri nga na vanhu va matikhomelo lamanene. So loko mi ni vona ni yimele wani, xikongomelo ku ri xa mina i ku lava ku khensa eka vanhu va Giyani, kahlekahle mhoni ku vanhu va Limpopo hi ku angarhela. Mi ta tsundzuka leswaku a dorobeni ra Joni na hala vo Durban na vo tindhawu ta ku hlaya leti nga hala tindhawini ta vo Gauteng na va KwaZulu-Natal ku ve na looting leyi vanhu va ku tala a va ka va teketela tinhundzu lomu mavhengeleni, va fayetela timolo, va fayetela mavhengele, va tlhela va hisetela. So hambileswi la Giyani ku nga va na gengenyana yitsongo yo ka yi nga tati na xandla, yi nga lava ku tinghenelerisa ka migingiriko leyiwani, yi kuma ku heyi maphorisa ma Giyani ma yime ku lungha, a ma teki thyaka. Vona loko va lava ta sungula va kuma ku heyi a ku tirheki, ku tshwa rubber bullet swi nga ha twisiseki ku endleka yini, ivi kusuka kwalano ku vha ku sala ku te hwii ku tengile, se ni ri xandla ehenhla ka xin'wana eka maphorisa ya doroba ra hina ra Giyani. Ni rhandza ku khensa swinene eka vanhu va Giyani na matiko akelana matikhomelo ya n'wina. Hala tindhawini ta le KwaZulu-Natal sweswiwani na vo Durban. Na swi tiva ku Durban ka ha ri KwaZulu-Natal, mara mhoni ku Durban hi ku angarhela. Swilo swi le ku durheni ngopfu, vanhu lava va lava ku xava lomu etimolweni va boheka ku fola tilayini ta ku leha swinene va ka va lava ku xava, hi mhaka ya ku mavhengele lama va fanele va oloveriwa hi swilo va hiseterini. Lofo ra xinkwa a Durban sweswiwani ri endla 30 rand, lofo ra xinkwa a KZN ri endla 30 rand, lofo ra xinkwa a Soweto ri endla mali ya ku hlayanyana. Van'wanyana matshan'wini ya ku va oloveriwa va suka va ya lomu ya vo Sandton, va ya eku xaveni eka swa ku hambanahambana etimolweni, va suka a Soweto va khandziya ti-taxi, lava nga na timovha va famba hi timovha va ya a Soweto, va ya a Sandton, va ya eku xaveni. Hi ku a ni tivi hikwalaho ka yini vanhu va ntima hi ri na matikhomelo ma so. Timall leti ku nga na valungu, leti ku xavaka valungu vo Glen Vista, timall ta ku tala leti ti tirhisiwaka hi valungu ta ha ri kahle, ti clean, a ku hisiwangi nchumu, a ku fayiwangi nchumu. Se a ni tivi loko hina vanhu va ntima timall letiwani hi ti kume ku vava ngopfu, a swi nga olovi ku va hi kuma timall laha a Limpopo. Hi khensa tatana Masingita lava hi van'wanyana va lava va nga endla va nga ku endleni ka timall laha a Limpopo ya hina ya ku saseka, a Giyani ya hina ya ku saseka. Mara loko hi tlhela hi fayetela hi ya pfuneka kwihi mundzuku, loko hi tlhela hi fayetela hi ya xava kwihi mundzuku. So leyiwani episode a ko va ku ri ku khensa matikhomelo ya n'wina vanhu va le Giyani, vanhu va le Limpopo hi ku angarhela matikhomelo ya n'wina lamanene. Ni nga rivali ku khensa van'wamathekisi, hi van'wanyana va nga hoxa xandla swinene ka ku va va sivela kumbexana ku papalata ku hisiwa kumbexana ku hlaseriwa ka timall ta hina leti nga kona la Limpopo. Hala vo Tzaneen a va yima va ku no, a hi nge swi koti sweswo ku va hi hlasela nhundzu ya hina, a hi nge swi koti ku va hi onha nhundzu ya hina leyi ku nga yona yi fanele ku hi pfuna hi xa mundzuku. Na tindhawu ta la Giyani van'wamathekisi a va yima hi nomo wun'we va ku no to looting. So van'wamathekisi hi ri xandla henhla ka xin'wana xandla, hi rhandza ku khensa ntirhisano wa n'wina, hi rhandza ku khensa maendlelo ya n'wina. Swa tikomba ku mina vutihlamuleri mi ta yima na mina n'wina hinkwenu mi nga ku langutiseni ka episode leyiwani, ku van'wamathekisi emikameni ya ku tala va tiveka va ri vanhu va tinyimpi. Sorry ku vula leswi, mara hi leswi nga swona, mi tiveka mi ri vanhu lava tshamaka va kha va endla tinyimpi, vanhu lava va nga riki na ku rhula. Mara this time mi prove vanhu wrong, mi prove wrong ku vulavula ntiyiso. Ku va ku ri n'we hi mi hlohlotelaka ku rhula a hi ta ku le ka nkarhi lowu taka loko ku ri na minhlaselo ya muxaka wa kutani laha etikweni ra hina ra Afrika-Dzonga a ku ve n'wina mi yimaka mi ku e-e leswi a hi yimi na swona a hi nge swi koti ku va hi hlasela nhundzu leyi yi nga yona yi nga ta tlhela yi hi pfuna eka siku ra mundzuku. So n'we mi nga kwala vo KZN loko ri ku ma xi twa Xitsonga lexi ni xi vulavulaka swi khomisa tingana ngopfu leswi mi nga swi endlisa swona. Se ni byele sweswiwani mi lutini mi teketele ti-grocery leti mi nga teketela, so swi hundzile leswaku luta grocery leyi mi nga teka yi herile, mi lava ku ya xava kwini, mi lava ku ya xava kwini. So I think a ku ve ku ri dyondzo eka hina hinkwenu ku loko ku ri na mhaka ya muxaka lowu a hi ringeteni ku va hi hlayisa nhundzu ya hina. Ni twa ku vava ngopfu loko ni twa tatana Masingita va ka va vulavula eka radio va kombisa leswaku vanhu va ku ringana 13,000 va heleriwe hi mintirho with immediate effect, leswi vulaka leswaku vanhu va ku tala mintirho yi herile, leswi vulaka 13,000 liya loko ku ri ku munhu wun'we ka lava va 13,000 a hlayisa vanhu va 10 or vanhu va 5, se ni byeleni ku i vanhu vangani lava va nga ta sala va ka va hlupheka. Ene 13,000 leyi hi vulavulaka hi yona i 13,000 ya vanhu lava a va tirha hansi ka tatana Masingita. Se what about timali letin'wana leti nga owneriwa hi vona ke? Swi vula leswaku vanhu va ku tala laha Afrika-Dzonga va lahlekeriwe hi mintirho hi mhaka ya vanhu va ku pfumala nqondo, hi mhaka ya vanhu va ku pfumala vutihlamuleri. So mo ni khensa nakambe vanhu va Giyani, mi ni hlamarisile, mi ni kombe vumunhu. A na vhela Giyani i tiko ro tika, i tiko ro tiveka kumbexana mo ni ku Matsonga kumbexana vanhu va Limpopo hi vanhu vo tiveka hi ku hlonipha, hi chava swa ku tsongola swa vanhu. So hi chavelele ka nkarhi luwani, a yeni mahlweni hi ka hi sirhelela doroba ra hina ra ku rhandzeka ra Giyani. Se a ni ta ku na n'wehe va mavhengele mi swi vonile ku mi sirheleriwile, mi sirheletiwile. A hi ringeteni nyana ku chipisa nyana mani, a hi chipiseni nyana swixavisiwa swa hina, a hi chipiseni nyana. Ma vona loko 5 liter ya 2 liter ya mafurha yi endla 100 rand na ku hundza, so it's too much. So a hi ringeteni hi ku titsongahata ku hi endla ku hi chipisa swilo swa hina leswaku vanhu va ya mahlweni va ka va pfuneka. Swi endla na leswaku loko se ku ri na timhangu ta muxaka lowu va kota ku mi yimelela. Hi ba mandla hi vuyelela. Loko ku ri ku mi wuntshwa eka channel a mi nga za mi subscribe, hi kombela mi subscribe hi ku titsongahata loko ku humba channel ya hina yi ri karhi yi kula yi ya emahlweni. Loko mi lava ku navetisa eka channel 95 ma hi fonela eka nomboro ya 079 079 0792 kumbe 079 079 7979. Jara Mhlengwa eka channel 95 hi mina eka mixo siku ra namuntlha ni ri kwala edorobeni nkulu ra hina laha xifundzhenikulu xa hina xa Limpopo, doroba ra Giyani. Hi ri khani mambo, a yini mahlweni hi sirhelela doroba ra hina. Peace. PBE Security Services va na titlilasi ta ti-grades hinkwato kusuka eka grade E ku fika ka grade A. Ti-grades ta vona hinkwato ha yin'we i ti-trainer vhiki ntsena. Grade E i 500 rand ntsena, grade D i 550, grade C i 600, grade B yona i 1500, grade A i 2000, kasi armed response i 1300. Instructor training i 4000, yona u yi trainer mavhiki mambirhi. Grade E, D na C na firearm training i 3100, mavhiki ya ntlhanu ntsena, kasi grade E, D na C i 1100, mavhiki manharhu ntsena. Leswi hinkwaswo swi katsa accommodation ya mahala na tiya ni mixo. A vo endla sweswo ntsena, va endla na training ya handgun, shotgun na swin'wana. Nakambe va traina vanhu ku tlilina va tlhela va va nyika switifiketi. Va kumeka eGiyani Section E, Church View Main Road, kumbe u va fonela eka nomboro ya 083 331 8260 kumbe 015 812 2421. A na hi mayimanga ni vheni va fonela sweswi la ku ya sungula training ya kona mundzuku. He nga ku na swi vona. Attention, left right left right left right left right left right. Ai, aredzi.